Amasan damna le phat pha eipeuva, chuteng le Pathen lunglhaina boldoh thei, boldoh khom thei, boljom jing thei, ni 700, ni 70 val, tunia jong hitobang molso thei dinga damna pha eipeu Pathen amasan ithangvah uvin ahi. Tunia taokhom dinga, chuteng le Pathen thu ngaikhom dinga hung kalsong, online a ho hijongle, jet le vei a gamla tahtah kona hijongle, ahung ho jouse, i Pakai Nazareth Jesu minin salam kahin bol uve. Pa Lalkhulun taina. LK, Pa LK hi kum 20 masanga UBS Pune a Bible kasim lai uvin kana kisuto uvin. Kum 20 jou nungin chulanga, tunin eiho lah a hung pang kit in. Kum 20 masanga kana mu sangin tuhin ana hoi cheh nalai jin. Khatvei in dinpiu le kipa minte. Pa LK. Ijat vei nam ahung lhun ahitan tin, ama jong hi. Hichun kipa umin, ama hin a inneipi ahin, a inneipi la. Hoilai mai mo inneipi. Kipapiu te. Gamdang a kona Lamka town sunga umlou, ahung kalsong adang dang um jongle umnauva kon hung ding tadiu te. Lamka town sunga in le lou neilou ahivanga hung. Langa jong, hilanga jong. Chulanga jong, chulanga jong, chulanga jong. Kipa me, Pathen ithangvah uve. Pathen eilungset uvin. Tuni taokhomna chomcha inei nadiuva hin. Pathen in Israel te kapui lai jong chu ngailuva neigel u ham, kangai e ti chu. Ahile Israel te apui lai toh, eiho apui ni kah kom kom le ahin sulang jin. Israel te kapui lai le tua nangho kapuina hi, tua nangho kapuina hi hah kasa joi ti chu. Akidan dan dan chu na. Ipi jeh hidinga na ngaito uvam? Ha? Ipi? Hin ha sei u he nute ho. Ha? Inopsah behseh uva na. Ha? Pathen in Israel te kapui lai le, tua nangho kapuina hi, tua tu chunga nangho kapuina hi hahsa kasa joi ti chu ipi jeh ahidem? Tahsa le lhagao na. Ahi jeh na, tahsa le lhagao ngailutna pa chu hin. Israel te jong chu angailutna in na. Tu chunga eiho eingailutnau hi sang dehset ahin. Ichate ingailut pen ho chu kigenthei pi chu na. Hilou. Iha ngailut lou chu suh lou suh, ahung doh jong le pha, ahung doh lou le kho lou kiti a nom a kium hi a. Ingailut ho chu akipa jong le kihetpi, agenthei jong le kihetpi na. Pathen in eingailutnau tu chunga i topic isuhmil lou ding ngailutna hi na. Ti pa chu hin. Hia chu Pathen in eiho eingailut dan dan u hi, eigentheipi dan dan u hi, lhagao gal, lhagao gal hung tin le tonsotna ding ahin. Hia chu tonsot gal isatna pau hi, Pathen hin igal jo diu le, chuteng le eimupi le eideisah pau hi thupi val behseh jeng a. Israel te nipui lai, kum 40 nipui sanga. Tu chunga na, hiche nangho kanpuina kagenthei joi ti jong chu kum khat hung val bep ma asei ahitai. Kum 40 sung ahin gentheipi sanga, ahin puina kum khat hung val hiuva asei laiya agentheina hi intensity pa hi, agentheina pa hi, tu chunga pa hi nasa jo hi chu. Israel te ahin pui laiya chu, melmate jat chom chom in mitmu thei nahin. Tulaiya melma hi ajat atam atam hita chu, government jong jao, hilanga i melmateu jong jao, lhagao jong jao, i pengthah i suhchat ding jong jao, thil tampi hung kigong. Vangam toh hin aluimet got jeh ahi, eihon ihet lou vang uva, atoh ding, atham ding, a maintenance ti dam hoi tam val, hah val hi ding ahi. Kasumil thei poi ti chu. Pathen eilungsetna kasumil go vang, kasumil thei lou. Pathen sumil thei lou kiti chu akidang behseh jeng in a. Pathen asumil thei lou va, angailut go, ngailut lou ding ati jongle angailut got lou thei hi chu. Angailut thei, ngailut da thei lou. Na. Asumil got jongle sumil thei lou. Apaimang jong got jongle paimang thei lou. Pathen toh ihinau kimet val val a, apailhah thei lou ta chu. Ama kipailhah ngal lou le na, eiho eipailhah thei lou hiti ta chu. Hiti hi a chu Pathen in eigentheipiu ahin. Nikhat ni kahin sei masatna chu neocha khat kahin sei in. Tunia ihung nauva hi itaonau, taona a panga jong chu hung ihiu ahin. Achung chuna hi lhagao va tahsanna lama jong ikhen be diu. Tuna jong jildoh khat beh inei diu, ikideisah jiji uva hi, Pathen thu toh, taona toh in kop kop jiu ahi ti hi isuhmil lou diu hi na. Pathen hi la hung tao khom uvin ati chu thil dang jeh hilou. Ngailutna thu le Pathen eithumop ho hi kihil khom uvin lang, tahsan hat uvin lang, tahsanna chu ihat teng uva le itaona chu gil cheh cheh ding hi na. Hiche a chu itao go hilouva eiho hin, lhagao va ikalson be diu deisahna jal a Pathen eikou khom u ahin. Iti a chu, tuna hi ichan a poimo loupi kahi ham ti pa hi chomcha iga vet masa diuvin kahin deisah in ahi. Tuna eiho hi ichan a Bible toh te dinga chu Old Testament, New Testament toh te dinga, eiho hi ichan a loupi ihiuvem? Ichan a thupi a ikigel uvem? Iloupina ikhet tauvam? Ipi ipi ham mo, iloupina atam atam ding ahin, hiche lah a ipi nahe nam? Pathen in angailut acha, adang la. Ha? Van gou lo ding chate, achate na angailut ihi, he uve na, hin sei jing uvin. Anam len ihiuve na. Lai la hetdoh lou beh khat kahin sei ding ahi o. Tuna eiho hung u hi mo mai mai a hung a ikigel lou diu. Iloupina tahtah chu ikigel doh diu ahi. Khatna chun, Pathen in Israel nam ahin tundoh dinga amanchah aloupi pen chu koi ham? Mosi khatna. Hoitah in hin gel tau, ken kamoh seisei le nangai diu ahivanga, kadoh lou le, nahet nau hi, ahi kiche lou ding a chu kahin doh jiji. Koi ham? Seita. Abraham, na. Very good. Kipa umin. Pathen in Israel nam ahin puidoh na dinga abul hung kipan chu Abraham. Abraham chu khatvei in kana seiyin, ami phatpin itahsan ihetchen thei lou ding jeh a chu kahin vel lah kit ahi. Abraham hi Pathen in Israel ahin tundoh ding phat na Abraham hi agavil ahi. Abraham agavil masanga hi Bible hoitah a ivet na hile Pathen in ama prior information. Hitia thu hung kisei le Pathen aw hi ding, hichu Pathen aw hi teng le nangai ding ahi tia kihilna masa umlou chu Abraham chu. Hethei uva. Nikhat kasei a chu FIR, the first information report. Abraham hi Pathen o ajah masanga hi Pathen thu ahet lou, ahilou ahile akiseipeh lou. Anu apa jong Pathen thu kihe hilou ahi. Ngong beh, ahivang Pathen ahoupi le hetchet mi chu. Aloupi dan dan chu. Tunai hoi kum asom aja Christianity hung hi uva. Ahivanga Pathen thu o ijah uva ahile. Kicheh thei lou uva, tua jong nil kalkal nalai, hethei lou lai, kipah thei lou lai. Nampha ve teng le, hamphatna jong geldoh thei lou lai a, um hinkho tampi iman u chu. Ahivanga Abraham vang chu, imacha prior information imacha umlou. Pathen kiti jong hi, ana he nadem na. Ahivanga Pathen in agahoupi ahile, atahsan le a, asei jouse chu abol le jeng a, asopi, anu apa, agam leiset adalhah a, Pathen avetsahna ding lang, aseina ding jong chu amun jong hetlou pi chu na. Tulai banga map um jong hilou pi, tulai banga lekha kisima jong hilou, Google Map a hol thei jong hilou, gari a che thei jong hilou, imacha manchah thei jong umlou. Kavetsah nin gam a chu nache ding tia kipetdoh a chepa chu Abraham ahi. Ama tahsan let val behseh jeh a Pathen in agolpa asem a, akiloipi a, athu amop a, Pathen in adeichat jouse tuchung thuphon a jong chu Abraham akipetdoh a, adalhah a, sang chun agalhunna ding, agalhunna langa phattheina atam chan joi ti chu na. Thil jouse Pathen phattheina aboh ahi. Hiche chu Israel te hung kipatna ahi. Aman Pathen o ana ja hih henlang hile, Pathen in vannoi leiset a Jesu Christa ahung a, eiho lhatdoh ding ahung ding plan anei phat chu nam khat ahin tun ngai, nam khat ahin tundoh dinga kouna masapen chu Abraham, eiho hetthei dingin. Abraham nung langa chun thil tampi um jongle tuna ilah nom laitah u chu Abraham Pathen in a-o ajahsah pa chu seinom u ahi. Ahile tunia hi, eiho nam jong hi Pathen in ahin tun nom ta chu. Pathen a plan a, i nam khat ahin tundoh dinga Abraham ahin man tabanga hi, Pathen in eiho nam jong hi ahin tun go ta chu. Israel te a sanga thupi jo ta chu. Ahin tun got phat na chu ahin manchah mi um ta chu. Abraham dinmun a ding chu koi ham? Sei ta. Vensnu, nang la. OPS, nang la. Sei kit ta. Mani bou pe diu ta. Ha? Ha? Venspu, nang la. Ha? Isim chai u tam? Kichai tam? Nek Robert, li a bou kichai ta chu lai le. Adam lou tam? Ha? Hoitah a igel diuva kadeisah a kadoh ahi o. Tua ahin seilou ho jong chun aho sei ho chu hung kilang soh kei ding katahsan in a. Ahivanga, hoitah in ngai tau. Pathen in nampi ahin tundoh ding phat na hi kiphonna hung ngaicha. Kiphonna hung um ta. Kiphonna a chu athupi pen tah chu ipi ham? Ha? Amija. Adang la. Amun, dang la. Amun le aja, adang la. Amun le aja chu kichai thei tam? Ngailutna. Ei nge. Atahsan, a-o ja ho chu thupi chu. Tunia eiho atahsan ho hi, evangelist ho adang dang ho Pathen atun ho chu jat chom a tun hina chu. Het uva. Abraham banga prior information umlouva tahsan chu eiho hiu chu bonchauva. Na kigel neo, i kigel neo ti ngai le, kisumo kit. Khaini kua pova kijep lut kit hi chu. Tunia Pathen in, ahung masa lang kan sei le, tu chu an confirm ja chu kan thah sei chu. Gift an pe pe un events teni jong an pe. Hol chong an pe an pe. Ahivang a nangho hi Abraham toh tabang nahi uve ti chu thuphon masa langa chu na. Tu chunga atahsan umlou henlang hile, events teni a, akiphon chu kichai tave ta. Aban kiphong talou di chu. I kisuhnoh le leu chu, ipi jeh ham, i lungthim u chu o. Amani chun ajah a kichai di hile chun, amani seh seh a chu kichai di ta chu. Pathen in akou hi a-o ja ding atahsan pa chu Abraham tabang a na. Hia chu tua Bible thibon abuipi pen tah, angolpi pen tah u chu chulai chu hung hi ahi. Holy Bible pumpi a hin tu chung thuphon ding akimu poi tiu chu. Na. Kimu lou hi chu. Abraham jong chu Pathen akimu masanga kihil masatna khatcha umlou. Eiho jong chulai thuphon hung um ding phat na chu, ini hetna diu dan chu kum 100 Christianity hung hiuva Bible hin mun khat beh ini kisei henlang le ini kigot diu hi a. Abraham banga ngong beh ihiu chu eiho jong. Hetauva. Abraham tahsan tabang banga in tahsan phat uva chu mi hampha, mi nunnom nahiuve ti chu. Tunin houlhacha ho seh seh ja henlang le Pathen hi kiphong lou di ta chu, keima tahsan a. Eihon in tahsan phat uva, nam chu hung kitungdoh thei ding a um phat na, nangho kathu ja masa ho ati phat na, thuphon hi response, i lungthim uva donbutna, ahilou le asei ding i chon chon thei phat uva Pathen thuphon hi che jom jom ahi. Hijeh chun tuna nu le pa te, nungah gollhang i bonchauva i loupinau i kisuhmil lou diu ahi. Kei hi Abraham dinmun a ding kahi, i ti diu ahi o. I kihe tauve. Ken kasei ahipon chu thuphon hon asei tai na. Tu chunga hi kei jong Gabriel in appoint in bol a chu aphuchen ding ahin ti chu kalungdong mong mong ahi. Hia chu thil neocha cha ho, adeh a hi atao khom chang hiuvin. Hilai i taonau hi, i galsatnau hin, i galjona diu hin, thil jouse i muna diu hi chulai hi ahi. Eiho taona jal a Pathen angansei lhacha ho hin nan tolha ding. Na, chuteng le eiho taona jal a Michael vantil eiho mu theilou, toh theilou jouse ahin toh ding ahi. Pathen in tunia hi eiho chunga hi i tahsan nau dungjuia hi Pathen in eipui u ahi. Kel khat avat tai, kel ni avat tai, ahilou ahile muthim aume, ti ho jouse ahin sei chu eiho lungthim a seina hi ahi. Hia chu Pathen in eiho i tahsan nau nam phutdohna dinga chu tu chunga hi nampi Pathen in Abraham ani achanga ana kou vanga tu chunga nampi ho jouse ana kou chu. Akidang a, kidang ahi na. Hia chu tuna i seinom number one chu Pathen in eiho nam hi ahin semdohna dinga tahsan a prior information umlou, Bible a kum 1000 le kum 500, 600 ana kijih, mi alhacha mi 40 ana jihsah ho a kisei masa louva ahivanga Pathen in tahsan theina eipeh pau hi mi hampha chungnung ihiu ahi. Hijeh chun, tu chunga thuphon u hi chomcha in verse khat khat in hin sim inge kating. Hiche lai pa hi thei henlang, kihom henlang kisei chin jin hen pha ding ahin. Hijongle chu chong chu lala kamet pha pha kahin sei ji u chun, loite hon jong, taona lamkai hon jong ijat vei ham khat ana seisa u ahitan. Tunin helcha khat kabol thei kham kham hin bol inge kating, tao phat hitai ti phat le kahung gei gei na chu kahin ngai hung tao ji ji diu ahi. Tu chunga latest a thuphon na a chun, Chang 2 na hin pan ing kating. Nangho kipana sangin van mite le vantil te ho eilem nau, akipanau asang joi ti chu. Eiho kipana sanga eikipapi jou, vana vantil te, van mitheng te chu. Aloupi dan dan chu. Ahin tunia nangho nakipanau hi hoiya kon ham ti hi ahechen jong tampi na um tauve. Ahechen tampi um a, ibon uva hetchen lou chu um dan hi. Hijeh chun tuna nakipanau hi hoiya hung kon ham ti hi tampin hetchen u. Ahetchen lou ho chun ihetchen diu ideisah jal uva ihin sim u ahi. Ikipana hoiya kon ham ti ahile, leiset a kahung a, van kakaltou masanga seijuite koma kalungmon kadalhah peh ding nahiuve ti lhagao chu tu chunga nangho chunga kakoi, kahung vil nau, hung vil a chu ahi ti chu. Hiche lhagao chu chu o. Keiman nangho vengtup dinga kakoipeh kavantil te ho toh kipah khom nahi bouve. Tuna ikipanau hi, vana van mitheng te, vantil te toh kipah khom hiu chu. Achutia kipah khom a, ahi ahile, akap khom jong ihiu ahi. Asa khom jong ihiu ahi. Na, hinkho mang khom ihiu ta chu tua hi. Ama toh ikipah khom u, vana van mitheng te toh seh seh toh kipah khom hilou va. Ilhiu soh jongle, lhisoh khom, kipah khom, kilhon khom hiu ta chu. Ikilhon khom thei lou va, ikah khom thei lou va, ahile kipah khom thei lou chu. Hijeh chun achom lama nakipah khom tauve ti chu, nang nalhase jongle vantil ten eilhaset u, eikipah u, eitao u, tuna jong eilhat khompi u ahi ti chu isuhmil lou diu ahi na. Kipana kiti ajat tama tam ahi. Van kipana, lei kipana, ahilou thil jat chom chom tampi um ahi. Tuna ikipana pa hi van kipana ahi ti. Chang 3-na chun, hiche kipana a chu lunggil tah a hung kalsonga kavantil ten nahin puilhung uva, navenbit uva, kipah khom nahiuve, mi hampha nahiuve, ti chu. Hijeh chun vana van mitheng te le vantil te ipi dinga eiho chunga kisa lel ham ti ahile, Pathen nam lhen ihi jeh u le, Pathen nam lhen hung thei nau chu ipi jeh ham le, itahsan nau jeh chu. Abraham banga tahsanna inei jeh u a chu, eiho chunga hi vantil te kipah a kisa lel ahi ti hi suhmil lou diu ahi. Pathen eilungset nau, Pathen a dinga itahsanna pau hi athupi pen tah ahi, sopite ho. Hijeh chun itahsan jeh uva hilai hung uva hung tao jiu chu. Hiche ho neocha na igel vang uva Pathen in appreciate abol a, mi hampha nahiuve tia, vana van mitheng ten eikipapi uva, hilai a hung jiu hi, eiho sanga vana mitheng te ho akipah joi tina alai chu. Eiho sanga kipah jo um chu, eiho sanga eikipapiu jo um ahi. Ahile kavantil ten nahin puilhung u ti chu. Pathen itin pui u ham na. Tuna jong hilai vantil ten in puilhung, tahsanna jong in puilhung u. Na, thil dang dang jat chom chom a Pathen in in puilhung uva, tua hi kum 2 val chilai ikimanchah u ta chu. Hiche in puilhung u hi, koi ham tia kavantil te ti chu. Pathen in na hichan a in puilhung u ahi. Hia chu ajun kan sei ban sei leng. Pathen eipuinau pa hi mi tampi hethem lou hen. Lhagao gilou ho ahiuve tiu chu na. Ahivang Pathen puina hi ahet thei lou chu. Amahon a Bible base chu ipi ham tile, asei u chu ipi ham tile Bible a kimu lou ahi ti chu. Kasei banga chu tuchung thuphon hi the Bible is silent. Bible hi thip hi chu asei lou pi chu. Ahivang, the giver of the Bible is not silent. Hethei uva. I Bible in asei lou vanga, Bible pepa hi silent lou chu, thip lou chu ne. Hethei uvai. Though the Bible is silent about the revelation, yet, ahivanga chu, the giver of the Bible It's not. Bible hinpi pa hi thip lou chu. Ka hin man chu. Injo la kan simdoh di chu na. Mi tampi hin Bible a um lou jeh a chu amo tahsan da jeng u hin. Bible pi pa pao ahi ti chu ahet thei lou chu. Ka lhacha ho, themgao ho kama nei koi ing ting hileng, vannoi ho nadou diu, tu naphah nachan in naphah lou diu ati chu. Hijeh chun Pathen in midang alhacha dang mangcha lou, amatah hung. Abraham koma kiphong pa tah tabang banga chu eiho lah a hi hung ahi. Pathen Abraham gaseipi dinga chu prophet jong amang pon. Koimacha man lou hi ama chi. Tuna jong hiche laiya eiho koma thuphonga hung pa hin, Bible a prophet ho aman lou chu. Seijui ho aman lou. Bible author ho aman lou chu. Ama asatah hunga, aman eihung seipeh u ahi. Hethei tauva. Hijeh a chu Bible a silent vanga, Bible pipa chu silent lou ahi. Hilai kan man chu. Tuchung thuphon hi hoitah in nave leu chun, Upa Mangneo teni kei jong copy khat in peuvin, kakipah lheh jengin. Janlhah simchai kei ding kati le, chang 10 a kakitan na, ling ho tamval, aban kasimchai lou lai chu. Nikho hijat ahi vanga. Thupi val val ji, aban kichal thei mong mong lou. Dunglhai vailhei Bible dung pho vai pho katho le. O henu, chang 10 nung kasimchai lou lai chu. Thupi dan nan chu. Hia chu, ihinpui pau hi, iti hinpui thei u ham tile, itahsan pau chu hi na. Navengbit uva kipah khoma nahiuve ti chu vana van mithengte toh. Hia chu mi hampha nahiuve ti chu. Tuna ihamphat dan dan u chu, tahsan na neocha khat, enkam Jesu Christa leiset len lai, enkam mu tina nei jongle, mol natol mong thei ding ahi ti chu. Tu chunga neocha khat itahsan na, chomkhat chu nimang got ta chu. Pathen kiphonna khat man nei phat na hung kiphon, hung kiphon, hung kiphon le tua hi Pathen hin na appointment aban ban a anbol a. Ahetthem lou, ahetthem lou vanga. Pathen in na, ihetthem u het, ikipah u jong het, thil jouse het ta chu. Sam 139 na hi. Hin sim dong kate. O Pakai, nei kholchil suh in neihetai, nangin katou thim pet, kadindoh pet geijin nahen. Kalunggel ngaito jouse jong gamla tah a konin nadetkhen jing thei je. Kalamlhah nakhol soh keijin, kalup jong nahe, kachon lamlhah abonchan nahetai. O Pakai, kaleiya thu chang khat apot masangin jong nangin abonchan nahesoh jitai. Kanung kama a neikhal tenin kachunga nakhut nangam jin ahi. Hetna hitobang hi kei din akidang behseh in, asang valin kasophah hoi ahitapoi. Nang nalhagao dalha a hoilam kache a, nang sunga kona hoilama kajam ding ham. Vana kaldoh jongleng nangma naumin, noi minga ma lupna kisem jongleng naume. Lhaving nei jing jingkah lengin twikhanglen mang geijin gache jongleng, hikoma jong chu nakhut a neikaidoh a, nakhut jet lama neituhchah ding ahi nalai je. Muthim min eijinkhum hen, eikhu hen. Kavela khovah jong jansuh hen, ti jongleng, nang din muthim jeng jong ajing pon, jan jong sun bep ahin, muthim jong nang din khovah bep ahi. Pathen thangvah u hite. Pathen in thil jouse hesoh pa, musoh pa na. Ahetsoh, amusoh jal a hi, eiho lungthim ahin musoh phat na hi, eiho ikisun lal kei ji vang uva, ithoh lal kei ji vang uva, Pathen hin pui kham ahitai, kathu hi aban ban a seipeh kham ahitai, tun aban ban a hin tundoh kham ding ahitai, tia eipui u ahi na. Tua hi hoilai eilhut u ding tam ti hi, hetnom umtah ahitan. Kimkhat in, Doctor Hegin in, hoilai ham khat igei nalai ve tin na. Hoilai ti tai. Tuisandung ipal didi tauve ti hephem kasei chu na. Hiam a. Asei ji chu na. Hoilai ham khat igalkai hilai ve ti ji hin. Thu kiphon dan hi kavet le, Hilang chu kho khel peu ahi ta na. Thu in seipeh uva, in mapui, in mapui, in mapui uva. Tua hi ipi ti hitam, David leng lang jong lhun u ta chu. Mosi ho, adang dang ho phatthei ni da chom chom tua hin. Akidan dan dan chu. Vetton ding an bol, an bol ahin. Israel te kum 40 lut in, eiho hi ipi 40 hung lut ham ti jong chu jana Doctor Hegin a khatvei beh pastor hin sei in ati na. 40, the number of 40, the theology of 40 is something like a trial. Pathen in mi thil khat an toh ding tin le, an pui ni hi 40 number a ha ha man. Tu chunga man dam ipi number hi dam chu ka hepoi. Very interesting hi na. Hijeh a chu, i ga sei nom u chu ipi ham tile, Pathen nam an lhan theina dinga chu eiho hi i poimo uvin na. I kipah uvin, i thao anom in na. Hijeh a chu Pathen vantil te hi eiho chunga kiselal ahi. Chang 4-na chun tunin nakom uva thuguh na sei ding tampi kanei je, hinlah abonchan tunin hilchen ponging kati. Akeh khat hi tunia thuguh keiman kaseipeh ding nahiuve. Ahin hiche thuguh hi keiman atahsan ho dinga bou kadeisah thuguh ahibouve. Pathen in thuguh ahin sei penpen ta chu. Amasan kahin sei in parables, thulem kiti ho hi atahsan ho dia thuguh. Pathen in eiho dinga kichehseh sana sei atahsan lou na hetthei talou hi. Hia chu thuguh ahin ti ta chu eiho dinga, atahsan ho dinga chu kicheh cheh cheh, atahsan lou ho hi ahilchen ji ha hita chu na. Kei jong chu kakidalse ta chu upai umlou ta, sao ta val val in joh doh nau hi na. Abul a iti kipan a iti dam, ama beh lunglut ding le pha ding hin na. Kei vang chu kitha ngap chat lou hitai na. Hia chu thuguh tampi eiseipeh uva thuguh ho hi atahsan eiho a ding ta chu. Thuguh tampi akeh khat eiseipeh uva akeh khat bang khai nalai hin na, tu chunga chun. Ipi jeh ham tile, ajeh chu natahsan nauva kona hiche hinna thu hi nanei theina diuva keiman nangho dinga kadeisah ahi. Atahsan lou ho a ding hilouva, atahsan ho kadeisahna ahi. Tuna atahsan ho hin, anei ho, lhomcha nei ho kilah mangpia anei ho kipeh be ding ti banga chu atahsan lou ho a kona Pathen in inchom khan uva, atahsan lou ding jong het ta chu anao jong vuvang bu talou ati hin na. Hello, check, check. Kija thei nam nung langa? Hijeh chun Bible chang tu chunga ihung pe ho hi, Pathen thu thuphon ho hi, aban ban a sim le agil lheh jengin, som jong in pha lou ding jeh uvin, tao ding hi jeh uvin, taona point tu kisei lang joh hin sei tang kating. Pathen phat pha dang eipeu le, aban ban u in a ni kisim jiu hitin, hiche lai Pathen in lamkai a eipeh ho, kamsanga hung doh doh ho chu, toh ni suto utin. Tu chunga mi tampi ni boi, online a jong boi um, adem ho jong boi. Na, akipah hon jong aduchat, adem hon jong aduchat hi. Na, hia chu Pathen in inam pumpiu ahin kou hia chu phat khat na ol ol a hung che, hung che diu, ihung kiheilut thotho ding jeh uva chu, tuna hi iboinau neo khat chu, eiho gu hilou, midang te ho dinga chu iga sei nom jeh uva chacha kahin sei hin na. Hia chu tu chunga thuphon hiche hi, thuphon ho hile Bible hi akimatna isei gon u ahi. Ajun kahin seitan, tuchung thuphon hi Bible a ni kisei masa lou, ahivanga Bible eipe pau chu, ahina pa chu hoiya um ham tile, ka aman hi chu. Vannoi a dinga kapeh thu ti ve ta. Vannoi mite a dinga Bible in sei ding tel, vannoi mite a dinga kappi ati chu ka ajaosah chu. Anipi pa chu kei kahin, hiche seipa kei kahi tina chu ka man chu. Ka vantil te ti ve te tunia hoitah in isim leu chun, lhagao gilou ho khu, lhagao gilou, vantil gilou ti ve ta, ka man kit lou chu. Na vet uva, tunia hi ni ve leu chun, first page itself, a first page, second page a chun mu ta ve tau chu tuchung thuphon ni ve tau. Vantil gilou ti teng le ka aladoh chu umlou chu. Ahivanga, vantil vana van mitheng te hon man teng le ka an man ji chu. Once upon a time, phat khat lai chu vantil gilou ho hi aman hi chu. Ama kona hung kidalhah phat na hi, ka hi aladoh ta chu, Pathen a hilou ta chu. Melma pa ta chu. Hia chu vantil gilou ti teng le ka man lou. Na, ka vantil te toh na kipah uve, ka namlhan, ka chate, ka mite, anti phat ka an man ji chu na. Hia chu thu chi vannoi a dinga kapeh thu hi, vannoi a dinga kapeh ti ve ta. Vannoi a dinga kapeh ti ve ta na. Tampi ani nung vet vet leu chun, keiman kahe nai ti khu. Bible jong hi ka author, authorship, source, ahung kona koi ham ti chu, kei kahi tina ahi. Hethei tauva. Hia chu aling um ahin, hiche lai thuseipa, the speaker, hiche lai thuphongpa hile Bible hi a source same thakhat ahi ti chu hin, gampam mun dang dang a ni ve hon jong hiche hi imo dam ding hilouva, thuphon ho ikivet uva, Bible te vet uva, Bible a sei masat sei nukha ani sei sei lou chu athupi ahipon, asei teni ho hi. Na, kitoh ham, kitoh lou ham ti jong chu thupi ahin. Bible jong chu jun kan sei tan, if you know how to approach theology, chu theology dihtah chu approach het thei uva ahile, kum 1500, 600 sunga kijih ho jong hi, na, aling um jeh a chu Bible ahi ti uva, tuna Bible a iman u chu. Thuphon khat, author khat in Genesis ajih chai teng le abana dinga introduce abolna khatcha umlou pi chu. Ahivang akiling poi kiti theilou pi chu, a content a sunga thu chu akiling jeh a chu ikoi khom uva Bible a um ahi. Na. Khat ni khat introduce abol to lou pi chu. Khonung teng le ama Paul kiti hung doh ding, aman ajih ding, ajih ding ti umlou pi chu Bible a. Peter kiti pa jong ngamen hi ding, ama Jesu ajui ding, chuteng le aman Bible ajih ding ti Bible a umlou pi chu. Ahivanga a content chu avet uva ahile, na, canon cha chu avet to uva chu Bible hi Pathen thu ahi ti uva kikoi khom a tuna Pathen thu a iman u ahi na. Hethei uve. Hibanga chu tuna hi, khat le khat introduce kibol to lou, kum 1500, 600 sunga kijih ho jouse hi, a content hi akibah jeh a chu, Bible a kikoi khom a Pathen thu a ikoi u ahi na. Mi khat na source hilou pi chu. Ajih jong, ajih doh jong amanchah u mi 40 lang hi chu. Hibanga chu, tuna hiche Bible in introduce abol poi ti mana hiche hi, kimo dem jeng thei hilou chu. A content hi vet diu chu. Aling hoilai um ham. Na, Alpha Omega. Abul ale ti ho. Keima na Pathen u kahi. Van le leiset sempa kahi. Israel ten sei a, ihil ding tel Bible mama, ani pehsa a o cheng mama hi. Reference tampi eipeh uva eihil u ahi. O. Bible manglou va eihil lou piu chu tu chunga hi. Hia chu a content hi hoitah a ivet teng uva ahile, hilai a kiphongpa thusei hi koi ham ti chu bailam cha het u ahitai na. Hichu gam dang dang phat dang dang a, hitabanga hin ve, hin gel, hin ngaito ho kha dinga jong chu iga sei u ahin. Hia chu eiho hi Abraham tabanga tahsanna, tahsan masa ahiuvin. Hijeh chun Pathen mi hampha nahiuve ati chu. Van le leiset sempan mi apachan ahamphai ati hi Israel te chunga jong hichan hi, hijat umlou ahi. Eiho chunga chu hijeh a chu nahamphatna, ihamphatna ikihet diu chu ikideisah u ahi na. Taona nahung teng le, o, Abraham banga tahsanna kalsongpa kahi, tipa hi isuhmil lou diu ahi. Abraham chun atahsan phat na, that faith makes him move, change. Atahsan phat na, aumna ngai ngai a tou thim thei louva, Pathen akohsahna ding, agopina ding gam a che a, na atoh ahi. Tou thim lou ahi. Itahsan phat na, mi atampi jet via, hing ikom insung jeng a, adam le hethem lou um jongle, hiche chun eitou thim sah talou chu. I umna uva kon hung kipan uva, taona mang a hung a, thungai a hung a, thusei lasai hung pan u chu la. Hiche tahsan nau jal a hiche lai hung u hi na. Tahsan umlou le mihem in na toh ji lou, kalsong lou, kikhelna umlou chu me. Kei jong ipi lang avel vel a khola kona, kon in kou jong hilou, kon bhara ipe jong hilou. Ahivang ipi lang hung kihung ham. Ajeh um ahi na. Hia chu Pathen eingailutna u kigel, akivet teng ahile, hiche tahsan nau jal a chu hiche lai hung kikalsong ji. Hia chu tuna nangma tahsan jou te le nu le pa te ibonchauva, ilou a ikigel louna diuva, iloupi nau, ikiloupi sah na hilou a, Pathen eipeh u quality na hampha uve ati nalai pa chu isei chen u hi o. Thase lou hel a, tao jing ding Abraham banga, tahsan a kalsong to peh dinga iche diuva ikigot diu hi na. Hia chu Pathen in Abraham aseipeh jouva chu khatvei aseipeh a kichai lou pi chu. Agolpa hi a chu aphat, aphat na, aphat phat na Pathen in angaichat dungjuiya akihoupi, akihoupi, akihoupi a. Mun tampi Bible a mun tampi Pathen in Abraham ahoupi na um chu. Tuna jong Abraham banga itahsan nau itu det uva kal isun uva ahile Pathen in houpi, in houpi, in houpi, in houpi diu. Lentah tamtah vannoi hetthei dinga Pathen eihoupi diu. Hia chu inung chon lou diu, kei hi Bible sim lou, ABC helou, minu maimai, mipa maimai, tesi a kum tam kai tai tai, ikigel neo lou diu ahi. Tuna eiho jouse Abraham tabang hiuvin, tahsan a ikal isun uva iche pehpeh uva ahile Pathen in thuguh, tuna thu kisel guh ati chu, akeh khat kakoipeh nalai uve ti ho jong abon a ahin seidoh ding, ahin seidoh ding, ahin seidoh ding, ahin seidoh ding ahi. Hiche ni dinga chu tuna hi khat le khat kitilkhou uvin lang, hung taokhom uvin ati jeh a chu na, tuna isei u ahin, hiche kigel puma hi tua taona iman diu ahi. Taona ding ahin, taona point khat hin sei ing kating, taona point ahi boncha. Itao got u le, Pathen in eiho koma seinom um hintin, ani welcome u te. God is on stage. Pathen tuni stage a ahung kit tan. Thil loupi ahin bol ding ahitan. Pathen ithangvah uve. Hallelujah! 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 Hello. Ha? Ipi nahiu? Chilha. Hoiya nan mu ham cholo hi? Kem langa china. Ha? Kema china. Kema china wa? Kema jao. Kema chu nan suboi u. Na kichat lou ham mi kem bol nai ta hi. Mi nan bol u. Ipi jeh a na bol u ham? Ka suboi got u. Ha? Ka suboi got u. Na suboi got u. Oh. Pengthah talou. Nan suboi jou dan u. Chana mo sese. Midang la. Ha? Ipi lo ding natiu? Imacha. Tha ding. Na suboi meimei u. Kem chu na ga suboi dan u chana. Kachan a. Na kichat nom lou? Ha? Amun a chu na kichat lou? Na kichat nom lou? Ha? Hoilai camp ham? Molvaiphei a. Molvaiphei? Ipi camp um ham? Khanglai. Khanglai camp. Speaker ho, na kichat lou? Na kichat lou? Ka kichat. Na kichat? Ipi na gabol ham le? Ka suboi pa jeh a ka chi. Na suboi u na? Ya, chu tunia Jesu mina kan mat u chu. Speaker pa nan mat lou. Ha? Amat thei lou. Hello. Speaker pa na kichat. Ama hi la ipi na lo got? Ha? Ama hoiya nan suboi? Camp a china. Camp a? I na lo got ha? Ipi dai ta na bol ong? Ha? Ha? Ka suboi got u. Na suboi got u. Mi na ha suboi va ma? Thu ngai thei u nam? Tai na bol ong. Na suboi u. Na kicha lou ong nang? Kicha. Na kicha. Kicha sasa na kabol u na. Nan mat lou hai. Nan man u ha nang. Nan hal li dou le pha di ya. Mi camp bolna a. Tai mi na ka suboi mong mong u. Ha? Na kicha no? Ai le ipi na kabol u ang kicha sasa. Kon na sol u ham? Ha? Kon na sol u ham? Hoiya na mu? Hoiya na mu, hoiya na chen uva, hoiya na mu uva, tai mi camp bolna na ka suboi ham, sei ta. No, hoilai cheng thilha nei u ham? Ha? Gamla. Gamla? Amo, hoiya na mu? Tahi ka lo diu tam? Ka hal li dan diu tam? Ha? Na ngah diu ham, na ngah lou diu? Ka ngah diu ta. Ipi dinga na ka suboi, ipi na ma u ham hin sei diu a? Ipi na ma uva na ka bol ham sei ta. Ipi jeh a na ka suboi u? Ha? Camp jao chu ka eng si. Camp a jao chu na eng u si. Apen tha diu chu na ja nom lou na. Ya chu tuna na kiman u ta chu. Midang na suboi vam? I na lo ham mo lo he? I na lo ham? Iti na su na vam sei ta. Ha? A hoilai na su na piu? I na lo. Ipi na lo ham? A hoilai na su na nam ma he? Ha? I na lo ham o? Na tha got ham? That got lou? Na suboi mei mei? Nang la ka hal li dan diu tam? Ha? A hoilai na su nat pi am? Kho helou a na koi? Kibang. Non kho helou a mi na koi uva. Keima Pathen thu ngai ho na suboi u na. Nang chu la. Apen tha diu nom lou. Satan ho in i pen tha diu hi nom mong mong lou. Ka kihop a. Na kihop mo, ijat na kihop am? Ijat na kihop am? Thum a. Mun thum a na kihop uva na suboi u na. Achi seu hi amun a chun a camp bol ho chun man u hen lang. A thilha ho chu kitin te piu hen lang, man u hen lang, nodoh hen lang, ajol le bol u le pha dia. Camp abol uva thilha lut phat na upai um talou, hilang an dal thotho. A camp bol jouse jong adin doh diu le masapen a GMF te adem masat diu. Hilai demna thu asei masat diu. Insung a jong chu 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 Satan kou puru ati diu. Ahi chu lai kimangcha natoh ho jong hi insung miten thilha hou dan a gel u. Ahile la, ahilanga chun hung kisudam u le kilom a an po thotho kit u. Athum uva ahilanga an podoh. A camp bolna uva chu amat diu ta chu me. Hiche hi pohnat pen u hi na. I bai lo diu ham nom lang dan i toh diu. Pathen thangvah u hite. Hallelujah. Lhagao mei in hal u te o, cho loi. Lhagao mei in khat vei hal u te o. In the name of Jesus Christ. Jesu thisan. Jesu thisan. Jesu thisan. Jesu thisan. One, one, two, three. Ani sia Satan toh i kichu chu jeng u ahi na. I chateu hi abon a Satan hita hi abol gam ahi ta. Akichol thei pouve. Na dalha ding na. Hoilai na pot ding. Kithol in nang le tol lang jo ta. Thai ta, thai ta. Akama ging ta na pot. Kithol mang jol ta. Ai pia. Kithol ta lang ho gel lang ho jon ta. Thala la na pen na pot ding nang la. Akong chu neo. Nang kahal li dan deu tang, ha? Gang ta, gang ta. Kithol tol ta. Na pot ding. Ai pia. Kithol tol lang ho lang ho gel lang jon ta. In mai lang jon ta. Kino ta, kino ta, kino ta. Kithol ta. Thilha neo chu kithol mang ta, kithol mang ta. Chita. Kithol mang ta. Kithol mang ta. Chalo na. Jesu min in kithol mang jol ta. Chelai ta, chelai ta, chelai ta. Satan toh kichu ahi ti hi i gel u ngai. Camp i bol uva, crusade i bol u jongle, athilha a Satan kihen masa louva, amite ti kihuhdoh da ham na. Hiche a koi koi ni het u ngai. Khanglai camp abol nauva na. Khanglai camp abol nauva. Alai anpui ho khat chung ta di vo. Nute ho khat chu. Anpui te, chalang an hong vo, an gu te, na bon ven hong vo. Anu te anu. Anpui ho. Anu te, anu te nan kipui u. Chalai chana pot thei diu tam. School a boi jong le, school jong hon a boipi lou. Camp a boi le speaker hon a boipi lou. Amasa chunga EOC te na bol a jong. Thilha ho, thilha ho. Gup lang ka man hon a bang. Lamkai hon lai pui di nom lou. Ai chi hi. Chi tau, chi tau lai chan. Lai chan kithal se ve nang. Ai lan pui di hon kikou lut jou lou chi sui sui me. A lamkai ho ve nan pui lou na nu apa nan kipui u. Ga dong ta ji hoilai a mi vam. Ipi camp ham. Hoilai ipi camp ham. Ka ti chu Presbyterian. Koi hon na bol. Ha? VBCA. VBCA te ti chu houbung jouse na kigop mu. Kho khat. Oh, hello, kho khat sese na bol ham, area na bol ham. Mission pumpi na bol na. Oh, VBS te na, mission pumpi na bol. Amasa EOC te na bol a jong, chapang 10 val boi ja an pui nom lou. Oh, la an sumi ten khat le ni nan kipui u. Ipi jeh ham tile, ka kipat pat uva chu ka go jo vin na dem pan u ahitai ti. Hilai topic a nei jiu cha dem jiu chu. Anan u phat le lai an jut u. Nang hon nan kipui ham, mission hon nan son. Amun a attack amu pan u ta chu la. Hallelujah. Amun langa chu attack amu pan u, tuni kikhen u, in an kijut u. Cha cha nu apa te nan kipui dan u. Association. Church Association. Thou, thou. Namu sot thei val ve. Thou, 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 bai. Thou. Jesu minin thou tauve le. Hei han, nalup nau chu ve diu va, ita helai ita mi kikhopna nahung imu nom a. Ve diu, ve diu, nalup nau chu. Kati, lang kho ve tau, lang kho ve tau. Ve diu. Hano, hano. Lupna chung nai sao ham. As. No, pi lai dunga namut jiu khat hai. Hung vo, hung vo langa. Hung vo le. Ipi. Tu Saturday ni nalai a counseling a jao ngai ding. Ipi camp, ipi khompi he, ati va. Ipi. BBC. Oh, houbung khat. Oh. Vaiphei Baptist Church Association. Amaho hi camp a kajao uva, Satan in apengthah diu anop lou jeh a ahin suboi uva, camp a pat a hung boi uvin, chulai mun anute apate hon ahin pui uvin, lhagao gilou ho Jesu minin mat in aumin, tunin lhagao gilou ho, asuboi ho mat in aumin, amaho Pathen minin sudam in aum tauvin, galjona eipeu Pa Pathen thangvahna peu hite. Hallelujah. Chulai hung ding. Chulai hung ding ba bai. Chilang, chilang, chilang. Chiong hin lha vo. Sound. Nang kichai ti bai. Na kipah am Pathen na sudam chu? Na kichan nalai am? Aging deuh in hin donbut ta. I na ti jeh ham? Nangma ni ma na het ji talou na. Amaho hi nama het lou di. Kho het lou va, kithing lhu va. Ipi iti u mo ham jong he ji talou na. Hijeh chun. A inkote tija behseh uva, chalanga ahin pui u hin. Hitia na um u chu na het uva ma? Na het nam, choi nai ta chi, choi nai ta, na het nam? Hello. Asei uva, kho helou va, lhu ji uva na, na lhu ji uva, chua chu na inkote tija behseh a langa nahin pui u chu. Thilhan na bol u chu. Keima na gajao u ham? Hoiya na um ham nang? Na kho? Jikpi. Ha? Jikpi. Jikpi. Chingpi. Hoilai? Jikpi. Molvaiphei a keima gajao. Oh, khote le area khat tina hi chu la na. Oh. Abana hin peo bai nang la na kipah am, na lung u hang khat hei na dam u hi. Ka kipah. Na lung u dong ham, a lung u dong di chu na. Hung kitho le mi hijat la lai lung tah na imu uva. Sandal chung lah po na na mut u. Nang la na kho hoilai ham bai? Jikpi Tampa. Jikpi mama. Keima na gajao. Nom nam? Nom chu. Na hung thi di chat chu la. Na ga khala leo he ve to na. Pathen thu na ngai na bang. Satan chan geiya na suboi thei uva na kikhol phat diu ti na chu na Pathen in chance na peu cha. Nang la, na umdan na kihet jeh a hung kipat kho na het nam? Na bol thu ham a? Acting na bol ham le? Na bol thu ham? Ha? Ha am nom am? Na um u chu ha am nom am? Satan na sugim u chu? Ka he lou. Ka he he e. Ima na het lou na. Ama la. Nang la na lunghang am? Na kho kibang. Jikpi. Ti Jikpi nungah ho nai va nei tiu ham a. Hoi lang hei a Jikpi. Gamla lou na. Phate tah na ho na kikhol phat ba. Cheng tha nei u ham? Hoi lang a pat? Salam Patong. Nabon uva? Nang la? Mongbung. Ha? Mongbung. Mongbung. Nang la? Jikpi te mama, original. Aphai, tunia Pathen nahuhdoh ta chu. Nang la naboi ding kho nakihet nam? Hello. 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 Nahung lhuh diu kho nahet lou na. Imacha cha nahet lou, thi jong lou chu nathi lam u nahet lou diu ta chu. Atah sei a na. Nachung uva ipi lhung jong le nangho nahet talou chu la, ima nahet lou. Nungah khangthah cha cha nahi uva, natu tu na, namo lhuh lhuh le. Avetset di dan dei umlou, kida um val na. Nadei uve. Satan in kichepna nanei u ta chu, Satan in na control u ta chu. Tunia Pathen mina suhdam a um nahiu ta chu, chulai muna. GMFDI muna, Pathen lachon nataopeh uva nadam u ta chu. Nakipah uvem? Pathen thangvah in um hen lang tu. Anu te ho khat. Anu te ho la hethem khat hin pe vo. Nangho nache tauvo le. Kichatna ngai he, nakiphat lam ham ale? Kakipah lam. Nakipah am? Nakipah na am? Adam chu kakipah ke. Tunia idamna ho hi ichoh tho diu hile, ichoh jou lou diu chu na. Aman aman tam akijuhna mun jong umlou. Choh thei jong hilou chu. Tahsan tah a nan bel uva, natahsan dungjuiya Pathen in tunia phatthei naboh uva damna ichan u ta chu. Ale, Pathen in lungset u hi chu. Kahin doh nom chu, nachateu ahung boi, akipat, iti boi jiu ham neokhat nan sei thei dem kati se. Kei ka um poi mo tu jingkah chu. A um ahe khat in sei tau mo. A um ahe, apang pon, nute pang lou chu la. Kem lang hi chu na. Choi nai ta chu. Gari chunga hung kipan ahi mo. Jiji ka chu kahe thei lou. Iti a um e tiu am? Ahung peng e tiu chu la. Choi nai ta na phone. Na microphone. Ahung peng khan ati uva, kalu hai khang kho kahe poi, ati mo ahung het het a chu kavak dot le chu ti gen mo. Cha chu chalanga nan pui pei pei u. Peng uva, kho helou a um phat uva, chalanga nan pui pei pei u. Damna chang tauvin Pathen. Galjona eipiu Pathen thangvah u hite. Hallelujah. Nabon uva jikpi a um nahiu chu ana. Chibai. Ana che uva. Bonchau thakhel a chibai kahin bol ahi. Ei, khut beng kit ute. Hallelujah. Kipa umin, kala khat le ni ho hin acting atiuvin. Oi pu chun hin hadoh nalai le kati ahin. Nungah ho chulai a acting bol a hung ding vang chu, ei jong kinom pon tin, koi jong nom pon tin. Amaho hung khahdoh le, adamdoh kitoh ahi na. Pathen ithangvah uvin, Pathen in kouna ho lah a jat khat ahin. Adammo lou le lai hung lut lou diu ahin. Pathen in angailut u ahin. Hichun, insung mite hon jong najah uva lhoi te ningai uvin lang. Keima kona hung kilia boi thei nalai hi ahile, Pathen in avat nalai je. Hiche lang mun a hung in ti chu ahin. Saturday teng le, chulanga counseling a hung dingin jong, iga kitem kit nalai uvin ahi. Counseling a Pathen in na kibulphu lou ahile, anytime, adeina mun mun a, achunga chu thei tina ahi. Hichun, anjun tahsan neo khat in seiyuvin, eiho lah jong tahsan hi ajat, alen aneo, ajat jat umin. Hilai a hung kha behseh lou mai thei u, ahivang hung boi tah uva an tahsan u jong chu tahsan lah khat ahi na. Thikon tahsan ti dam, lungdon pet a tahsan ti dam khat chu hi ding ahin. Ahoiche chu jongle Pathen ithangvah uvin. Amaho hichea kona tahsan a kel an sun uva hiche amaho da, starting point ahi thei a kipatna hi ahile Pathen in huilhung keiya phatthei boh diu ahi. Amaho sanga eiho hel chakhat advance ihiuvin, Pathen ithangvah uvin na. Tun taona point langa lut tau hitin. Tua itaona diuva ideisah u chu ahile, Pathen deidol tah a nam ngailutna inei thei diu ti pa hi. Tua taona iman diuva kadei ahi. Tulai nam ngailu atam atam ahivanga ama dei dia ngailu tam ahi. Tu chunga Pathen eikounau giltah chu ipi ham tile, ama deidol tah a nam ingailut diu hi Pathen dei ahi. Tuni sese hi pon i tao teng uva hile, i nampi hi nangin na dei a na ngailut ding hilouva, Pathen in nam hi iti ngailut ding a adei ham ti jo i vet diu ahi. Kei mi tampi nam tam, nam lamkai jat ham khat. Ahilouva le tulai movement jat chom chom a ho jong hin in phone u hin. Pastor jong nahin, scholar jong nahin, na lho a kidei in, na experience kingaichan, na voice a kidei chai ati uve. Kei vang chun, ka sei hi, the centrality, a kipatna le amun ding chu chulai hi ding ahi. Hiche lai a kona hi, Pathen wisdom i lau uva le i bol u chu lolhing ding kati ahi. Hijeh chun tunia hi nam i ngailu soh kei uvin. Ahivanga eima gel dan dan a nam i ngailut phat uva hi nam hi boi ahi. Na hethei tauve. Taona point hi o. Pathen dei a nam iti ngailut ding ham ti tunia i tao diu chu. Tuna hiche lai a nam ngailu hung hoi Pathen deidol tah in nam ngailu hi jeh a Pathen in nampi apui ahi. Hilai hung nom lou in angailut lheh vang uva, angailu poi vang kiti poi. Ama deidol tah a nam angailut jeh a chu, simite khu achung langa pang loi, anoi langa pang loi na, achunga tou loi um chu. Achunga tou loi nam ngailu hi thei chu. Amaho kipo tha na. Angailu nuna chu. Ahivanga chu Pathen in hoilanga i lhut uva, hoilang direction a i che uva, iti ngailu dem ti hi, hiche lai i kihet lou uva ahile na. Achung langa amaho i po tha jong tampi um ding chu. Hia chu tunia hi ngaimana dinga i sei poi, i kisuhkhah nom u hin. Tuna i taona ding pen tah chu Pathen dei a hepa nam ka ngailut theina dingin i ti diu na. Nam sepai hon jong Pathen dei a nam angailutna diuva i taopi diu. Haosa hon jong Pathen dei tah a, Pathen deidol tah a nam angailut, agam leiset angailut thei diu i taopi diu ahi. Tuna haosa hi mana chu mi tampi hin ahaosatna chu kilung, ipi ti sei ding, aman khel ta. Na, Pathen apeh a, appoint abol pa hi akisuhmil ta chu. Eiho khang lah khang nunung pen hi tauvin. Leiset chunga ave la mi lamlha. Ahivang Pathen in nang appoint abol jeh a, kei appoint, khom khat appoint bol jeh a chu haosa i tu thei ahi. Leiset a gachon lut masapen hilou ding ahi. Mi alhai lele vang Pathen nang chu natun jeh a chu haosa nahi. Hia chu haosa jong haosa gam leiset i pi pau, nam i ngailutna pau Pathen dei a. Politician hon jong, ama dei dei a nam atol ding hilou a, Pathen dei a ti tol ding ham na. CSO i nei uvin, official nei uvin, lekha them i nei uvin ahi. Milham i nei uvin ahi. WhatsApp a ho jong khu i vet na hile nam ngailu hi uvin, ahivang nam ngailu ji i kihil lou ahin. I kihilna pen u chu chulai hi ahi. Come and pray. Pathen in direction eipeh dungjuiya i che uva ahile, Pathen in phatthei boh diu ahi. Ibonchan ding u hitin. Eima hina thei cheh a, Pakai, nangma deitah a nam ka ngailut theina ding, i ti diu. Ibonchan taona mang u hitin nam sepai, haosa upa, official MLA minister i nei ho, CSO i nei ho, jouse u dingin taopi u hitin. Eiho jong kitao tha u hitin Pakai, nangma lunglhaina a nam ka ngailut thei soh na diuve tia i tao diu ahi. Bonchan taona mang taute. Lungset them Pathen, na lungset kachang nalai chun Pakai, tunin o, kana mu ngailu hi keiho bou kahi uvam kati ahile, keihon kangailu sang uva ngailu jo Pathen, nang kanei khah jin, hallelujah, nang kathangvah uve. Israel nam in eingailun, hichea kichai louvin Pakai keiho nam jong athu joh cheh asang joh cheh a neingailu jin, hallelujah, nang kathangvah uve Hepa. Kanam u natundoh nomtah jeh in Pakai, nam kangailut ding dan nang neihil uvin, neihil, neideisah bang tauva nam ngailu thei dingin kathumna kataonau neisanpeh diuva ka Pakai na Jesu mina katao ahi. Tuin vahchoi la khat, Nu Kimneilhing in vahchoi la einsahpeh uvin tin, einsah chai chai tengle taona point khat kahin phon le taona man u le kichai diu ahitai. Tun vahchoi la, Pathen vahchoi la sa dingin Nu Kimneilhing kahin kouve. Pakai Pathen thangvah in um hen. Pakai vahchoina dingin hingjing i Pathen u i vahchoinau, Hepa i nampipa uvin, Pathen vahchoina ajihdoh, asadoh a, nungah Tracy in asah, Loupi Chungnung Pathen Emmanuel ti chu hin sa hon inge. Okay, thank you. Taona point in phon u le achaina kitao diu hin tin. Hiche masanga chun Bible chang tuchung thuphon, Pathen kamchang tuchung thuphon mun ni mun thum hin sim ing kating. Kan sim chai teng chule taona point kan phon le. Kija lou ham? Kija tam? Hello, hello. Oh, acha, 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 acha. Kipa me. Achaina hung hi ding hitan. Bible, tuchunga thuphon hin sim ing kating, hoitah in hin ngai utin, hin sim chai teng le point kan sim le taona man diu kichai ding hitai tunia dinga. Tuchung thuphon a verse 14 na a chun, hiche thudol thu hettohsah dinga keiman hin sol lou hileng, nangma ho hina a ipi nakihet diu ham? Hiche vantil gilou, aya kasei hung doh ta chu, hiche vantil gilou ama tohgon ho phong dingin keiman kavantil ho jong kaphal pon. Vantil gilou a chu ka aja talou chu. Hiche vantil gilou ama tohgon ho phong dingin keiman Pathen kavantil ho jong kaphal pon, nangho ka chate jong, gollhang Robert asei chu a. Koima kaphal pon, lei jousen ka angsunga ama cheh kiphong ding ahi banga ama tohgon cheh kiphong photchenna a, aphotchenna a keiman amatah kahung kiphonsah ahibouve. Lei jousen ka angsunga ti chu, hiche tuchung thuphon jong hi Bible toh kiling poi kiti lou ahi. Philippi bung 2 chang 9 a pat 11 khu ivet na ahile, lei jousen Pakai Jesu Christa aphon ding ahi ti chu. Lei jousen Jesu Christa hi Pakai ahi tia aphondoh ding ahi ti chu. Hiche chu New Testament Paul seh seh in asei lou a, Old Testament langa jong chu Isaiah bung 45 chang 23 a khu, lei jousen Pakai aphon ding ahi ti chu. Hia chu Old Testament a Isaiah, New Testament a Paul in, Revelation a jong, Philippi a jong, Rome sunga jong asei hi, mun phepi a asei hi. Ninung teng le Jesu Christa hi lei jousen aphon ding ahi ti chu. Hiche banga chu tu chunga jong hi, nikho khat teng le lei jousen Pakai atia aphon ding ahi ti chu. Jesu Christa chu Pakai ahi tia aphon ding ahi ti chu. Hiche vetsahna chu tu chunga jong amaho hin Pakai tia hung phon u ahi ti chu. Hethei tauva, Bible toh kiling chet chet hi a chu, tunia isei pen u chu ahile, hiche hi Bible givers, Pathen Bible hin pepa chu a silent pon, aling um e ti chu na, hilai chu kiphotchen hi. Ka aman na um in, na, chuteng le aman louna um ahi. Aban chu ve kit leu hen, lei jouse ka angsunga kiphong ding ahi bangin hiche thupeh hi keima thupeh ahibouve. Tu chunga na hung kiphong chu keima thupeh. Hiche hi nanghon namihem hinau lunggel in nagel uvin, nakisunoh phah go uvin, nakisuboi gam uvin, hiche chu nakisah boipi lou diu ahi. Tuna chu agel boi ho hi ama le ama kisuboi, nakisuboi gam go uve, keima hin sol ahi ti hi. Ajeh chu keima thilgon ahin, nangho lungthim sunga melmapa in jotei na dinga tohgon anei ahibouve. Hiche chu nakigosa, kijosah lou ding, nakijosah lou diu ahi. Melmapa natohna hin nakijosah lou diu ahi. Ahin keima eitahsan a kathu a ding ho mi hampha nahiuve. Pathen thu a idin pau, itahsanna pau, ipom pau chu sei hi, mi hampha nahiuve. Ajeh chu hiche leimun, leiset chunga leimun sangin van muna nachan diu kipana atam joi. Hallelujah. Tuna kipana ho le nei le gou inei ho sanga van langa nachan diu. Pathen in koi koin ipi ipi atohdoh tam ti amu, eihon ikihet lou u. Ahepan aphon ahi. Van langa leiset a ikiloset sang uva, van langa ichan diu atam joi ti ho kipana la, kipana chungnung ahi. Hia chu mi hampha nahiuve. Hiche tahsa hin a mihing lunggel atha thei jing, atha thei jing ding chu keima dei ahi. Ajeh chu mihing lunggel athi chana keima loupina namu be cheh diu ahi bouve. Tunin nangho kipah uvin, nangho kipah uvin. Ajeh chu hiche gal hi nanghon najou ahipon. Kathupeh nanin u jal uva kona ipi ham athupeh nin u chu, hilai a ihung uva, itao uva, itahsan jeh uva, hiche kona chu, tuna ihung lonau kasei chu na abul langa, kavantil, anti ka. Pathen vantil Michael in najopeh u ahi tabouve. Tuna igal u hi Michael vantil in eijopeh u ahin, eijopeh nau ajeh chu tuna nang kei Abraham tobanga Pathen in Bible a nasei masat, petcha louva Pathen thusei hita, tahsan a hunga tao ho. Na leiset mihem hina lunggel chu sumang uvin. Na suli chan uva Pathen loupina kiphong nahi ti ahi. Hichu iti hithem ta, nang le nangho nakisuboi uvin, kisuboi hih uvin. Na mihem hina lunggel chu pailha uvin, na pailha chan uva, gollhang Robert seh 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 hilou, eiho jouse jong. Mihem hina iha tha chan uva, Pathen a loupina ahin phon ding ahi, ati. Isei ho, Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Taona point kahin phon ding, itao diu, iphat u achaina hung hi ding. Tao chaina hi Pastor Ngamlun in neipeh uvin tin. Tua itao ni diu hi, houbung ho a dinga, Pathen, ajeh chu nampi chu Pathen dei a ingailut theina diu tiu hin. Tua hi Pathen deidol tah houbung ho aum ding, aumdoh theina ding. Tua hi houbung ho hi Pathen dei a hi ham hilou ham ti hi tuna Pathen a ngaitaopi diu ahi. Houbung tampi Pathen in adei a kapui ham kapui lou ham ti hi ihet talou ahi. Na, eima deidei a resolution kilha, eima deidei a dan kisem a dan hong chu abon aphana chu. Ahivang Pathen dei toh kitoh ham kitoh lou ham ti pa hi tuna houbung ho a dinga itao diu ahi. Kei dei hilou ding ahi, lamkaipa dei hilou ding ahi, Pathen deidol tah houbung ahung hidoh theina ding. Tuna houbung a kon ihung jamdoh diu hilou. I houbung ho hu Pathen dei hina ding joh itaopi diu. Na, amaho gel a eiho jam mang ding ham itiu ahi. Ajam mang ding hilou, amaho joh khu atahsan mo nau, Pathen deilou ho khu idel mang joh diu ahi. Alha mang vai le amaho huhhing a um diu ahi. Amasa konga kasei banga, Pathen thu in ikah khah uva, tuchung thu kiphon in ikikah khah sah uva ahile, ihin diu chu. Tuchung thu hi nakipelsah ahile, nathi ding dalhah napan ding ta chu. Meichang vang mi akhah le thi ahin, Pathen thun mi akhah a, ikikah khah sah a, ikisemjang sah a, ikipuisah le kihing ahi. I houbung ho hi, hitobang chu hithei na ding ahi. Lhagao huhhing houbung. Na, lhagao huhhing houbung ahi ngai ahi. Lhagao puikhang houbung ahi ngai ahi. Tuna ipi puikhang uva lhagao hi iti huhhing diu ham ti pa hi, igelna lah uva, a last class lang pen hi phat na, Pathen in suhkhah na dinga, tuchung gal hung doh ahi. A building sat na kiten uvin, a mi ho, a manglha tai ta Pu Pesong, Nehemiah bung 2 sunga seipi ta chu. Atungdoh dinga, nang kanganse tile, ama le ho jouse thakhat hiu. Hia chu lhagao puikhangna, na ti hi, i houbung sung ho, Pathen lhagao, achimsa ho, Pathen lhagao hon, Pathen lhagao, ahung kitundoh kit theina dinga chu, itao diu hintin, iboncha hin athei cheh in, i houbung ho a dingin ngailutna neitan tao tin achaina, kikhendohna jong hin tin, Pastor Ngamlun ahin nei ding ahi. Pa, na min loupi kati. Vannoi leiset, mihem lungthim ngaito, chihna le thepna aboncha nangman neigon peh u ahi. Hitobang ho jouse a kona toh le tham a kigongdoh ho jouse a ding, insung mite nangma lunglhaina kasona diuvin, kanam sung uva kakiloikhomna ho sunga kona nangma thu ading banga che theina ding kahung taokhom uvin, kathumnau le kataonau sunga kaseikhel ho nangman neingaidam un, kathum lhinglel te ho nalhagao neisuhbulhit peh un. Nangma len loupi chan ding joh in, na panpina kahin thum u ahi. Tuni in jong kitup keicha a nei kikhop khompi uva Hepa, adoncha a kakipat uva kona kikhen chan a nei puinau banjom in, hitobang phat ho kahung lhun kit kah seuvin, ka mimal cheh u hen lang Pakai kahung lhatnau jongle nangman nei lhonpi cheh un lang, tuni nikho kakikhop khomnau sunga kasei kasah nau le kabol ho jouse abol khel um le lungset nangman nei ngaidam un. Adingdol tah a katoh kha a ho, kanam pumpiu dindohna le nangma thupha a chan neina kalson nan vang nei bohpeh tauvin tin tu kakikhen doh ding kon uvin, na panpina Pakai Jesu min in kathum jouvin ahi.